Maar si nos wak e geschillenregeling mes ta algo ku tin mas ku 10 aña, fe 2010 e ta andando. Pero e ta yegando su punto final. Anto awor ta wak kon duru e ta tin pa kuater pais, tur pais ku nan mes parlamentarionan pa bin huntu pa un punto komun. Pero e ta algo ku nos sa ku ta hopi hopi importante pa ora tin disputes, ora tin geschillen, ora tin diskushon den Reino, ku na manera sivilisá nos por bin na mesa huntu i ku nos tin un lei akapará, un regeling, ku ta splika nos kon nos ta anda ku e diskushon ei. E ta kasi na su punto final, awor ku ta e paisnan den Reino, e paisnan karibense den Reino, dus Aruba, Sint Maarten i Kòrsou, pa kaba rond af e punto final, pa ei huntu, konhuntamente nos bai huntu ku Hulanda pa wak nos bai regla esei. Dat e otro puntonan tambe ku a keda diskutí na e momento aki riba? Despues di geschillenregeling, dan nos papia over di onderlinge regeling. Ku ta wak unda huntu no, unda tur e kuater parlamentarionan den Reino, tempu di COVID, ku por a bin ku por a kita e koho mesa, anto bin over na e landspakketten. Nos tur a wak kon e landspakketten a yuda nos pais pa benefisiá tur e diferente paisnan den Reino. Pero nos sa ku realidat ta ku ora bo hasi bo analysis, bo interno ku external analysis, bo ta ripará ku eigenlijk bo no tin kapasidat pa karga. E landspakketten ta supposed di ta kabando e aña aki, dus e finansiamentu i e backup kapasidat tékniko ku nos tin di vanuit Hulanda. I e pregunta ta si nos ke keda verleng. Keda, si bo ke verleng, si bo ke ekstendé, esei ke men di ku bai keda puntrando Hulanda e mi mester e backup. Dus bo bai overweeg pa bo kiko ta importante, pero nos sa ku e tempunan definí ku nos ta tin, nos no a logra pa kaba tur kos. Nos por para riba nos mes pia pa sigui òf nos ke ekstendé pa un e eigenlijk proposal ta pa ekstendé ku 2 aña mas, pa wak i ora e ku e backing, ku e technical i e backing finansiero, si nos por sigui pa logra e ku ta den pipeline ku a kuminsá kaba i nos no por a keda kla ku nan ainda.